Sha narishindane fikira, sha ritsitilane mihono, wala waremana nkode, wala wa, ani, ide mbano ko nandzo nambe uka leo Abdallah, mndru djo kantsu djini pvanu ndami nawe, ntsike siasa ndzima ndami nawe. No rendese wo mdji wa Ntsudjini, zo nde zaritsanganya. Rendese e famiyi yahangu ndami nawe, yaritsanganya. Sha eka dje kisiasa, ende mbidi yahaho, nende mbidi yahangu, rishindane, yeke uhundru nikubali, huna ba ndrongo ya mdjomba hangu pvanu, hatsaha ukaya, hakubali uka hashindwa wandru watsivurane. Ba hiyo ndiyo mimi nadjotsaha, uka eka rende harumwa mishindano, ye mdzima hashindwa, mdzadze msamfu mwambendi, hamba waili, kwaoza. Kwaoza. Wakati Said Ali yo msafumu yadja hakamwona, hamwambia uka djuse matso tsinyamize, ba waili kwaoza. Nge msafumu hakaho Paris, hatsodjo fanya zo wamfanya. Yo nde taarifa nipvehao ka narishindane kisiasa, sha ritsindjilane zibani, ritsidezane, ritsipvulane sheo. Ngamfikiri uka nde djidjo tsongeza ye midji yahatru, ne ntsi yahatru, ilawe mabangano, ilawe nyimani. Ngamfikiri he namna iyo ntsudjuwa ketsi shinditsi. Shukran. Marahaba mendji maraya wa Komori mdjundrao harumwa ze ntsanantsa za ulemengu. Nanyi mwaka udunga ela Baraka FM zelera ndazinu izo, rika pvadzima na Mohamed Ali Mohamed Nilo. Harumwa zilera zili na dakika kume na mbahindru raka pvanu, sha rimpara pvanu, ili yadje yadjarunishiye le tanga la tsuka djangu la mdjomba hatru, mze wahatru, Karan Bakar, ikao hafarikana ne duniya yaho wa inu ndapvo wakaya ye ntswa shenda yahahe, akaufanyiliwa ye bilan yahahe, tarehi yahahe, ika ladhima ripare mwana mshe wahe mkaribu naye mwana hahe, yadje yakaze opvanu wandru wala yakaza, yaishelezize opvanu wo wadiwaza, yarudi yaunganye opvanu wo wahamba, ili yaonese le picha la Karan Bakar, no yondre shabaha, yapvweshe marahaba, hena mdru ikao hadjusa ze ngayo zahahe, hahudja harumwa ye madziho, hahudja harumwa ye ndraru, hudja harumwa ye ntswa shenda, rangu ye mabani hahe wa msomo, rangu ye mabani hahe wa siasa, rangu ye mabani hahe wa likoli, rangu ye mabani hahe ya hazi, owandru wawo piya na makungumanyo, hakaudja pvanu yadje yapvoshele marahaba, naye hakazo kaya, ze ndrongoo Karan Bakar yazifanya piya, no uoni ya upvenu wa pvanu piya, hesheleziza suala pvanu la ukaya, yeye Mohamed Ali Mohamed Nilo, ngoneso ukaya, ye ngwandzo arehemlwa raili na mo, ze mbi zahe zambwa raili na mo, ze ndjema zahe zambwa raili na mo, yazidiscuter raili na mo, sha mdru atsimata haswili, ho kwino mazamona waswili ho hadjimba, nge mdru adwamba ngumfanyiliyo bilan, na humfanyila ze ndrongoo zahe, hadjwandza pvahe na mdru yarenda ndrongoo pvo ntsi dju pvanu, yadjidjuwe. Yarenda mbi nadjidjuwe, yarenda ndjema yadjidjuwe, ra mdru yedjafa. Izo piya zunishiya pvanu. Tarehi hayijimlisa pvanu. Ripviri la mbapvi, wo mva wahe sendika na ukaya, yeye, hatrafiqué, hafanya corruption, hoda yeye, yende yasome, haoneso kala. Tsi nde namna iyo, rika sendika, pvakaya monano waka muhimu, ribidi ridjuziwao, wandru wandzo wende wasome, halafu ye bourse iyo yitolwa, sha ye kadja kubali, hamba mi nde wendo. Hatriya veto yapvo, ye waziri yako wakati yo hamba, haula tsabaya ngarirawo kuria. Wende warenge mnashioni wa Kur'ani ya bala kurasa, wadja harumwa wizara wa fonction publique, wandzihe madzina ho wandru piya, kine Burali Twabibu no wananya, watrilwa yapvo, le dzina la Nilo liheya, hauka hazidhumani ukaya, nge bidweni undrele kuria ilo, hauka hula ndo halala Mwinyi Bahasani, hwalale Mazarifu, tsibahi, si nde mafondateur wahe ze ndrongoo zinu, rabubulwa rafungwa hizo, lewe feda pvo yahadja Mnyezi Mungu ne Mazarifu halala Ntsudjini, wadjo hwesheleya Nilo. Ebe nge le dzina litsoha Nilo, apvo ndo mbapvi hanu yakaundre bourse yende yasome, na iyo tsi corruption, iyo wadjibu yahe, na apvo ipviri ha ndzia za kidemokrati. Ripviri la wo mva wahe ze bourse, no msomo ne ze relation, hazipvirilia pvanu, hajimliso kaya, ze veto zatrilwa pvo ntsi dju pvanu, watsoshindwa ubuhuwe mikataba maha 90, maha 30, izo nde zadja ajali leo, waliyo tabu ya misaada, yahusu wo msaada ya pvondze ne ze likoli mshindzi, no husu ze bursu zaho wana wabidi wende wasome, inu ngedja uhe mikataba ilo na maha 50 na maha 60, itsoshindwa buhulwa na wowo waonesa ze ndzia zo buhuwe mikataba iyo, na mikataba mindji ya misomo na tartibu ya misomo pvantsi dju na zana za haja, kwadjashindwa dunga suivi, hapvo yakaya, ikobidi pvala mafundi yadje wasomese pvanu, yende kina, she sirikali ya Komori kwadjashindwa zidunga kwa wafikiri ukaya le beya lanilo, pvala warenge msaada pvondze ngwalipvwao wa undru na indemnité, epvenge waka uta barrage isababisha ze ndrongoo izo zibalwa. Izo pia ngedjao heze sirikali za Komori. Idja wo msomo ya uka msomo untsi dima, untsi ndo ulozi, untsi ndo ulimadji, pia wala intsi ufani ndrwadji, sha wo msomo unu ngandzao ye projet ya msomo yo maha 5 na maha 7, ndapvo wandru wadjo walisone marunda. Apva kwandzo nesoka wo msomo unu mndru usomesiwa ho somesa, pvaha fundi, pvokwe mafundi, wo usomese mafundi, wadjo kodja wabaliye, tsi bahi, ngandzao wabaliye ze diplôme za ufundi, ya uka mi tsisomo ufundi, sha tsi ndo ka mndru enda asome économie, apvo utsodjo djuwa asomese ndrongoo ya économie yo mbali. Sha ze likoli mshindze namna ya utartibisha wana, yeye mbenge ondru licence na doctorat, sha kana udjuwa asomese CPE, au ke malezi ya usomesa CPE na CP2, hata CM2 na sixième. Yayo mbenge mndru nakena maarifa université ta, sha inu mndru usomwe namna malezi, ne namna ubala mwana, ne namna upanga mwana, ne namna yodjibaliya, nge yashinde yambaliya ta ketsi yasomese. Na apvo tsi ndo ka mndru ngena doctorat na licence, na yo tsi aibu ho mndru ka fundi wa université asomese CPE, sha ngawe ne maarifa usomesa wo ujuzi wa CPE. Epvenge, idja yelera, ya ulekeza wo msomo unu kena mshindzi, rara nguho buwa likoli ya nafsia, ngandzao wataalamu wadjo somesa, enu ngiyo na uradji ya mètre nga, wo ule mètre nga, e distance yahe tableau, e distance yahe madirishe, e inu ngiyo ya usomesa, o wanazioni kwano banwa fiya pvanu au yadja na uwade ho vuhu rahe likoli, izo pia wandru tartibishiwa, nge likoli iyo ibulwa. Hadja inu, amba yeka djaka pvanu, hadja ha madziho, hadja he maiti, yapvo ze ndrongoo zinkadja zitra sha tanku ka ye dhwamana, oneso ka mbenga wa hanomewa waziri leo, kadjadjo shinda ya wendese, hatsodjo amba Azali katsina ushinda, hauka msomo unu barnamaji na ekipu na stratégie, wandru wabeli wakubali uka inde ndziya ridungao. Sha ye ndo nomewa hadja ngwandzo atre ndziya, wala wao wao yadunga na wo ndo watsongo mshagaze ntsuli, hamba tsodjo pvehe démission ya tawe kaho poze raisi. Ndrongoo yaka ubidi wo msomo unu ndje ndziya no konde hazayi. Raisi kadja msaidiya zo, hatsodjo pvehe démission ya tawe. Yo alama uka ngandzo mndru adjo poze usoni mwe sirikali, usoni mwe dhwamana, mndru ya réaliser zo ndrongoo ikao ndizo ya zitrandziani. Izo pia Mohamed Ali Mohamed Nilo haka uzonisha pvanu. Wo msomo waonese daraja ya ukala, wo msomo unu, na mkeradhi, ze likoli ho balwa, zo sharia kaka zidjadunga ze ndziya za kisharia, na ye mongoni mo wandru watra mhono, ze likoli zinu hata zidoni pvanyushuru, heni zatsulipviwa, zatsukana mautadjo haka uziba, hata wendji waka humyenga, hakana gozi bosoni mo wandru wawo. Ne ze likoli nene zaka pvanu, hakana umaninizo, hauka kazidja kwandza zidunge ze ndziya za kisharia, hapvo zaka likoli nkuu. Isababisha, pvaka shiyengo, yahahe ne ze likoli zinu. Epvenge kadjarema, sha na pvake kanuni no wanazioni madjana watolwa harumwa likoli djana, ewo wanazioni anga, ekaya, eya Ntsudjini Galaxy ketsi ne qualité, no eya Milembeni ngiyo ne masharutwi, owakaya Galaxy, na wapvehwa Milembeni, ye ilo ne ze nafasi, e midji ndze, ngapvo likoli zitso somewa, wandru wadjo kadjitayarisha, wandru wanazioni wao na mafundi wa affectewa, wanazioni wao watsambaziwa harumwa e midji ndze, no watsambwe ngwao pvo pvontsi ngwadjendao, hapvo pvwatso mpango. Habe waziri uka kabla ya urenga décision, ngebidi yatuliliye ye akili, ne maarifa, ya stahamili, ya wone e namna ya urenga décision, sha ye ngusaidiyo ka ena likoli, itso udunga wo mshindzi ya likoli, iyo lazima ibalwa idunge mahutadjo ya kilikoli. Sha ye lo ne likoli neni kwaze ntsi la baba no ate daula, wo usaidiya ze likoli za nafsia. Le kalima la mwiso yalamba pvanu, haoneso ukaya, harumwa ye siasa tsirimanise, wandru na welewe uka ene mndru nakene fikira hahe, wandru warentse malapvizo na uremana ne adabu, mndru yele ukaya, hena mndru ngeneshwa ya udunge ho yendao, ile midji yahatru ne ntsi yahatru zidjo basauha. Marahaba mendji, Ali Mohamed Mohamed Nilo, hapvo wakubali udje harumwa lera na dakika 20 na mbahindru, razamba pvandze lera mbili izo, ngarikubaliyo ukaya hurinika utukufu wa hudja unishiye, nele pvandza wadja pvanu, nele pvandza ra ufanyila surprise, ha mipango pvoko kedjabidi rindjiye no rindja hele tanga, ili utsange pvaho le tsango waho, na pvo kubali uka, kutsuona namna wadjo dja pvo ntsi dju pvanu, udjambe ngodjo triye ordre pvo ntsi dju pvanu, wakati kawo ye ntsi wiyo ketsutsaha ordre, kwatsu kubali ze ordre izo, yapvo kudja djo ke pvanu, na sawa na wananyaho wendji wandzo wadje pvanu, sha ze ndrongoo wizo kazitsu mruhusuni, mdje pvanu, mdje mpaswe le bwe la Komori, hapvo yake madhwamana wawo, kwatsu mbuliyani ze ndziya za urumia, ze ankili ne ze ilimu zahanyu. Marahaba mendji, Mohamed Ali Mohamed Nilo, ho kubali urinike e shabaha shinu. Shukran. Ewa, marhaba. Marhaba. Na, na, ba.